Buon anno Luca! Buon anno Luca! Ciao mamma! La porta. Buon anno Roberto! Scherzavo? No adesso spiego, è che lui si è sentito poco bene, no? Allora mamma ha detto che mi posso stendere? Prego stenditi e combinazione, pure io mi sono sentito poco bene e allora... Che sputtanamento! Che trambaga! Mamma, il mondo va avanti, tu sei rimasta negli anni 50, guarda come sei pettinata, c'è ancora il testore da matta! E no eh! E si! E poi la colpa è vostra, ma avete fatto viaggiare? Ma avete mandato nei collegi svizzeri? E calla! Adesso mi trovate a letto con Leonardo Sartolin! Che sputtanamento! E basta! E no eh! Papà, a te ti ha fregato il benessere, tu facevi il capomastro, invece oggi c'hai i soldi e ti scandalizzi, ma hai mandato in America, a New York! Noi siamo defrascati! A papà e pianta là! E poi? Mamma gioca a Gino al circolo perottieri e se veste da Versace? Tu metti l'orologio al pulso come Gianni Agnelli! E io vado a letto con Leonardo Sartolin perché non si può! No! Non si può! Non si può! Comunque è tutta la colpa tua! Ah si eh! E' colpa mio se c'abbiamo il figlio Frosio! Eeeh Frosio! Bisex! Moderno mamma ecco, moderno! Moderno? Molerno parte palle! Io, io me sento male! Sentiamo, sentiamo bene come parte! E io vado pure alla governante tedesca noi! Mottà saluta la Flora! E' la fauna! Papà, Froilain! Ma state zitto che io non ci parlo con l'ignorante caffone frascadano come te! Ha parlato Susanna Agnelli! Non mi dicono mai in giro! Mi sembri uno spaventapassi! E tu un cassamortaro! Ma dimmi un po' mo' sta Samantha ma ma che me rappresenta? E' un'amica! Anche castigata! Che vuol dire castigata? Papà, son moderno! Castigo la straniera e vado a letto con Sartolin! Pensa che ci diamo ancora di lei! Zartolin! Tenga la mutanda! Roberto è tuo padre che ti parla! Ma vedi da naffanculo! tutto! Tu